Mainga Ng'ombe. Wingele Zila. Franka Kaso. Yani Mukelesi kinoma sana. Nĩ Masi. We. Faith Mweni. Malvin Kilonzo. Steve Ongane. We, amba kwatĩa vau. Kĩu kyaũ yu? Vapi? Kwa kũnenge kĩu amine acho. Ai, ende ya iki, ende ya baraka kila. Kwamba kwetela. Bado na ngila ile kuna uyamba kobe wa kĩndũ wa. Nũndũ no ve. Ĩĩ, nĩyo veawa ĩ. Ve kĩndũ kĩtawa kĩlembo. Na yu kĩlembo yu. Yu kyovawa yenda nini, no kũnwa yĩilye oou. Nũndũ yu wova, vaa ĩtamũkaa o ta vaa, lakini yu yĩilye ũu. Yu yĩilye ũu no kũna mbathi mbingĩ mũno vyũ. Lakini yova kĩlembo. Kwĩ mbathi ila ikũnawa na kĩlembo kana? Ĩĩ, ve ila ikũnawa kĩlembo. Kĩtetheeasya ta kĩndũ kĩu, nĩkyo na vaa na ndati mũtukũ na ndiamũkũlya ĩ kya kĩvathũ ĩ. Kĩtetheeasya ĩ, kũlingana na wathi ũsu winĩlwe kĩkeva. O, kĩtetheeasya. Ve ũmwe ũtainĩkĩla vu, ũkethĩa wĩ nthĩ, kana wĩ ĩũlũ. Ũkethĩa kĩkwĩta kĩvangitanĩ kana? Ĩĩ. Kĩthaa kĩilye. Karibu sana, karibu sana, andũ ambao tena twambĩa katikati. Yeah. Na ũtavya mũsyaĩĩsya wĩtawa ĩsyĩtwa yaku, na wĩmwathĩĩa kwaku, ũmũtavye nĩw'o. Ĩĩ. Niĩ ĩsyĩtwa yakwa nĩtawa Peter Kĩnama, kana Mũsyoki. Na nĩ mwanamuziki wa tenange. Nĩthaa na Mũsyoki wa Kĩmangũ, kĩkyana. Nĩnthũkũmĩte ya Mũsyoki myaka 10. Ethaũ, kĩkyana. Na kĩkyana ĩla wookie twa, tatianĩw'a marehemu Kyalo Mũinae. Taendeea na wathi, nĩtainaa wathi mũno mpaka Mombasa. Mombasa, Ukunda, tukateremka mpaka Malindi. Haya. Kyalo twaendeea nake mũno vyũ. Nĩngũlilikana tũikũnĩa ngili 150 sua ũmwe, Sultani kwa Kĩmũndĩ. Ngili 150 mũthenya ũmwe? Ya. Na ĩvinda yĩu ngili 150 itaĩ mũcheo. Sya mbingĩ na ndanzi no yĩana. Taiva syo yĩana. Lakini wethĩa ũndũ andũ mokĩte, mokĩte ta mbua. Nũndũ Mũsyoki ambĩie. Ona, yani, tũyakũnĩa mbesa mbingĩ ta isu, na isu ũmwe. Ĩvala takũnĩie mbesa syaĩ mbingangĩ o itenda ũthengea, isu nĩ Saba Saba. Mombasa nĩ kwa mũtumĩa ũmwe wĩtawa Mwangi, nĩ Mwĩkũyũ. Nũndũ ĩtakũnĩie ngili 100. 100. 100? Ya. We, kwamba mathĩa andũ kĩmaisha maisi kwenyu nĩ va, kwamba mathĩa kwenyu mũsyĩ kwaku, yu vala umĩte. Ĩĩ. Numĩte vandũ vetawa Mbiũnĩ ma Kĩlĩva, mwesĩla mwalo vaa. Wendete twendete ya kwa Mheshimiwa Ngavana Mũtũa. Area ĩsu, yu ũla MCA witũ nĩ etawa Huruma, kana Wambua. Yeah. No mũtũi waku? Mũtũi wakwa, ĩĩ, nĩ mũtũi wakwa ũsu, Wambua, mũtũi wakwa. Na walikile wathinanĩ? Na Kasoa, ũũ na MCA ayumwe Wambua nĩ my cousin. Nĩ kwani ngoilingĩlwe nĩ maheshimiwa onthe? Ĩĩ, ũsu nĩ cousin yakwa vyũ, Kasoa. Etawa Thomas Kasoa. Thomas Kasoa. Yeah. E nguma mũno sana. Yeah, nĩ my cousin. Kũu umĩte Mbiũnĩ? Numĩte Mbiũnĩ. Band yaku ĩtawa Mbiũnĩ Boys Band. Ĩtawa Mbiũnĩ Boys Band. Mbiũnĩ ĩno ĩla ĩthaa Mbiũnĩ Sisters ya, kana Mbiũnĩ ĩla? Ĩĩ, Sisters Liz. Liz. Liz wĩ kwitũ. Kwona vaa ĩtheo. Kwoou nĩ band ya mũsyĩ? Nĩ band ya mũsyĩ. Ninyie neyĩtĩte Mbiũnĩ, nĩwĩsĩ ũyũ no mwĩĩtu. Tyo nginya yĩte nengĩ Mbiũnĩ Sisters. Na ndena makosa. Lakini mũisyaanĩw'e. Tũisyaanĩw'e. Ona tũthi ũko lakini nĩ winaa nesa mũno. E mbathi nzeo mũno Liz. Wambĩĩe kwina ĩndĩĩ? Walikile wathi na rai? Ndiambĩĩa wathi ĩ. Nambĩĩe ũkũna, yaani nambĩĩe o tũvava we, nĩ o sukulu. We no kakitala kaiseũvĩsya. Kĩthĩo vaa oou. Iseũvya ũkamũkeve, nũndũ ve mwalimũ ũmwe wansomethasya wĩtawa Mbeke. Kana Maki. Ĩthe aketawa Nobert Ndunda kana Mwaki. Wansomethasya nasarĩ. Na sio waseng'aa nĩkuo tũkitala ĩsaani wĩndĩ kamwana kaa kena kolokolo wa mũthemba mwaũ. Kaĩ no kĩndũ kĩ nthakamenĩ, no kĩkesa umbũka. Yeah. Wesa ũmanya wathi ĩndĩ, wesa kũima ĩndĩ wamanya wathi ũilyĩ ata na walikile. Ĩla nĩ wakomanie na wakwony'a ĩũlũ wa wathi kana vailyĩ ata? Ve mwana ũmwe. Ũla wambundĩisye ngitaa nesa nĩ marehemu. Etawa Peter Mutie. E mbandi yake yetawa Les Ndalani, etawa Mutie wa Katembo, nĩ wa vaaya Matuu. Les Ndalani. Ya. Vandũ vetawa Matuu, vandũ vetawa Mũkũnga. Ĩ nĩwambundĩisye solo, yu ona ũndũ wĩw'a ndikũna solo, kamũkũnĩle kau. Kau. Nĩwambonisye kwa kausu. Kwambya ngitaa au. Na vai wayo kwata ũngĩ. Nĩwambundĩisye twĩndũ twoka ũsu. Ĩĩ. Na ambonia. Ambĩa yu, nũndũ nĩnendete ũndũ ũkwĩka, nũndũ nendaa ũmanya kĩndũ kĩ mũndũ ũkũkũna kĩania kaũĩ. No ndĩkũne ukweli. We akũnaa mbathi syĩva, ve wathi mwako ũtonya ũtũkũnya kidogo? Mũtie. Nĩwakũna. Ve kawathi wakũna waketa Ngai mũmbi wa andũ. Ngai mũmbi wa andũ, mũmbi wa nyamũ na iĩma, o vamwe na mĩtĩ kũvika o na syanda. Isu nĩ One Man Ngiti kana nĩ mbenga ya kawaida? Nĩ mbenga. Na nĩwendete, ve kawathi wakũnaa ka Kĩmangũ, nĩna livoti mbingĩ kaa. Na mbona ndũvĩtya we? Nditulaa solo yu kya kĩ ngenda ũtula wona kĩthĩlĩte. Yakwa yĩ nthakamenĩ kĩmbĩa ati, ĩkĩemaa. Ũkakũna ĩkĩ kau. Yu wenda ũtule kyamba ũthĩthya ũkamanya nũtula. Kĩilea kĩkambĩa, tukwende nja. Usikuse hapo. Kĩilea. Regina. Nthakamenĩ nda. Regina Mwende nĩ Mercy, mũno kwĩtwa Kĩtegelezi Senior. Matũ Maingĩ, mũno kwĩtwa Stein Mweba, Suzy Naomi na Faith Mweni, monthe membea aindi makuya karibu sana. Evelyn Masila, mũno kwĩtwa Peter Mtemba, Matũ Maingĩ, Mainga Ngombe, Bilionia de Erico, na mũno wĩtwa Jackie Francis, monthe makuya karibu sana. Na mũno kwĩtwa John Mwezi, ango, ũsu mbona nĩ mũvyũ sana. Wesie yu wambĩĩe Kĩmangũ, wale vandũ vangĩ wambĩĩe, wamanya solo, yu Les Ndalani akũvundĩsya ngitaa. Ambundĩsya ngitaa. Ve kambandi tethaa nako na mũtumĩa ũmwe, cousin yakwa ĩtawa Loki. Kana Norman Kioko. Mzee ũsu atesaa o nzili, nĩwona ala makala manyusawa na atumĩa. Nzili, ĩtawa nzili. Ĩ, nzili ĩtha ũkũnza, na ĩthangũ. Na watu kũtũmĩta shashi. Na yu weethĩa yu, mzee ũsu nĩwendete wathi. We ndesĩ ngitaa mũno. Akũnaa o one man ngita ũu, lakini aĩ na kavinya. Nĩwatũsavoteaa. Nũndũ tũyakomaa na nzaa, nũndũ yu wĩ na nzaa. Na ũya weew'aa. Taĩ aingĩ, ve brother akwa wĩtawa Pius Kilonzo. Na nake Pius Kilonzo aĩ wa kwina. Ndaĩ anamanya ngitaa takwa. Lakini nĩ mũvyũ yu, nũkũnaa kwanza solo. Nĩ mũthũku mũno, ve kĩlavu tũnakũnaa vaa Athi River, anakũnie solo ya sani. Pius Kilonzo, etawa Pius Kilonzo wa Kombo. Yu kambandi kau mwakera na mbee? Ta keta ta ve mbandi ĩmwe twokie taseũvya Lesindalani, ĩsu ta ya Mũtie. Na yu etwa twoka taseũvya kangĩ ketawa Muumoni. Muumoni. Boys Band. Muumoni nĩno ya etawa Mũtũa kana etawa Mũtũnga kana etawa? Ti wosu. Yu mwana ũla atũngamĩĩa ĩmwe, kũyo etawa Mũngai, ethaa Kĩthimani. Matuu. Na ayĩtha Kĩthimani Matuu, wethĩa, no, mbyoza simũ. Ah, kĩtotila, kĩtotila. Ĩĩ. Ona nĩkĩta ũmĩvosya. Nĩkĩta ũmĩvosya nũndũ nĩsumbũa mũno. Yu wethĩa. Mũngai, Mũngai ethĩwa mũngamĩe. Ĩ, wethĩa naĩ Mwĩkũyũ. Nĩ Mwĩkũyũ Mũngai. Mwakũna mbathi sya Kĩkũyũ kana mwakũna mbathi sya kawaida? Kĩkamba. Ĩyo ya Mũngai. Ĩ, takũna Kĩkamba, nĩwe waĩ producer, nĩwĩsĩ nowe waĩ na mbesa. Twaĩ o tũmwana tũina kĩndũ ithyĩ. Na yu wethĩa Mũngai nĩwe ena vinya. Atwĩa twĩte mbandi kyaũ? Muumoni Boys Band. Ĩ Muumoni nĩ vandũ vetawa ũu kana? Ndiĩsĩ Muumoni wa kwoo. Kana ĩ Muumoni wĩva? Nũndũ atwĩie tĩtũ, na wĩsĩ ũte na kĩndũ. Wĩkaa ũndũ we wa mbosi. Ũte na kĩndũ, noke wokome nthĩ ũte na ngũa, wĩkaa ũu. Noke ũi na mau vandũ ve mĩw'a. Yu tetĩtamĩtwe Muumoni. Ve mbathi syakwa ũvu. Ve wathi ũmwe nainĩte wĩtawa Paulina. Nĩnakwatie valũa nĩ Mombasa. Ũmbonethetye Paulina nĩwatwaiwe. Akona vai. Au rhythm. Nakwatie valũa nĩ Mombasa. Nakwatie valũa nĩ Mombasa. Ũmbonethetye Paulina nũnatwaiwe. Namina ũkwata valũa ngakwatwa ĩkyeva ngoonĩ. Namina ũsoma valũa ngakwatwa ĩkyeva ngoonĩ. Na ngambĩlĩlya kũĩa nũndũ wa woo. Nambĩlĩlya kũĩa nũndũ wa woo. Kana Paulina nĩkũlya na kwĩkia ata, na ndyaũvũa kĩnama kana ngakũma, na ndyaũvũa kĩnama kana ngakũma. Ũsu nĩ Paulina, yu wathi wa Nĩ Paulina, wĩ Muumoni. Wĩ, nĩ Muumoni, ndanaseũvya mbiũnĩ. Kũkomana na akina Loki, yu mwamĩta mbandi, mwamĩta ata yu? Tũikomana, yaĩ o Lesindalani Loki. Mũtie ndaĩ na mbesa. Ũũ wambundĩasya ngitaa, nĩwe mwene mbandi. Lakini ndena vinya yu Loki. Loki nĩ cousin yakwa. Nũndũ inyake asyanĩw'e na inyakwa, inyake etawa Syombua. Na yu Loki nĩwe waĩ na mbesa nũndũ nĩwe wethaa na kavina. Yu weethĩa nĩwe ũkũũngamĩa kyaũ, kũthambya mathangũ ma kwamba. Kĩla kĩndũ. Mũtie nĩwe ũkũtunga mbathi nini. Na ĩwe twosete ta kyaũ, ta producer. Na yu vau mwaendeea nginya ĩndĩĩ? Twaendeea, nĩtwaendeea o ĩvinda yĩana ũna, na ve mĩio ĩla tatũmĩaa ya mũsee ũngĩ, nake mũsee ooka akw'a. Na yu akw'a etawa Kaswii ka Ndulu. Nĩwona vaa ĩthanga. Ayetawa ata? Kaswii ka Ndulu. Yu akw'a mĩio yake, nũndũ nake Kaswii ka Ndulu akw'a na mĩio na yaendeea yu ĩna thĩna. Ĩĩ, yu akw'a. Yu mĩio na ndiĩsĩ ala makwie nao, yaanwa ũu no andũ mavw'a ta mĩkola. Yu weethĩa vai kĩndũ. Mbandi ya Mbongano. Mbandi ya Mbongano. Ina visa asu nake Peter Kĩnama athi va? Peter Kĩnama e ovu. Esaa nĩw'a eĩka ata, lakini nũndũ Ngai nũtethasya nĩ. Nĩ Ngai mwa ndethyo nĩume lo mbandinĩ. Yu ti vu Matuu, tekalaa Matuu town. Tekalaa kwa mwana ũmwe wĩtawa Kamwana. Yaani, ĩ vuloti ndaĩ ya Kamwana, lakini mwana etawa Kamwana wa Mũthĩni, aĩ matatũ syake. Syetawa Kamwana Savalis. Yu aseũvĩasya vaa, lakini tekalaa ovu. Na yu ti ovu oou, neew'a ĩ, Kĩlũnda akũna wathi, Sami wa Mbua. Ĩla akũnie nesa ũkilye ndembeete, nakomana na Kĩlũnda. Aimantha mũndũ wa kũna kĩthembe. Na kwaĩ nĩsĩ ndurama, nakwĩa wathinĩ ndi kyombo ndesĩ. Kĩlũnda ambĩa, namwĩa, "Ndikũna kĩthembe." Ambĩa, "Ndũmanthĩte mũndũ wa kĩthembe ũ?" Ya, ambĩa, "Na yu Kamwana ĩ, ndina ndanzi Mombasa." Nĩwe wandwaie Mombasa ya mbee, ndaapika. Kĩlũnda sauti ya Sami. Kĩlũnda ailye ata, kwa mbele yu Kĩlũnda ĩsya ve mataamwona ailye ata, ĩ mũtheke, Kĩlũnda aĩ o mwĩĩ mũtheke. Lakini e mũlũngalu e mũsee mũkũũ, alũngele ũndũ wonaa moi aiũngama alũngele ũtothunthi. Straight. Ĩĩ. Ekĩĩte ngoti vaa. Na yovela mũsivi vaa, ũkwĩw'a kavoo. Seventh floor. Ĩĩ. Saa nĩ 70. Na yĩkĩa masinota tũla tũnyamũ twakolya vaya. Wĩ na matsoa. Wĩthĩa ailye nesa, aikũna wathi nũmanya ũsu wĩ mwana mũsivi. Wĩ serious. Wĩ nĩwathũkũmie na Kĩlũnda? Mũno. Na Kĩlũnda nĩ kwa ũtelekye tabia ya Kĩlũnda, aĩ vata na kyaũ kana ailye ata? Kumbe andũ aingĩ mataona Kĩlũnda. Sami Wambua, etawa Sami Wambua kana Kĩlũnda kĩyĩsĩ mbesa, kana wa kũlaũka. Aĩ masyĩtwa maingĩ. Wa kũlaũka. Kĩlũnda endete atĩĩ. Na mbee Kĩlũnda ĩwende, kĩndũ kya mbee Kĩlũnda endete ũkĩ mũno. White calf. Aĩ ngundi. Ĩ, white calf. Kya kelĩ wendete nyama, nũndũ mbandi yake ndyathĩnawa. Akwĩa ndienda mũndũ ũkwĩthambĩa ũvoya customer lĩu vaya kana ũkĩ. Mbandi ĩ nĩ nene, nĩ ya Sauti ya Sam. Ethĩtaa au. Sauti ya Sam. Aneenaa na ũkũmbaũ ũngĩ waĩ mwĩĩ. Ndawĩsĩ mwaũ. Lakini ũkũmbaũ mũseo. Amwĩa twavika vala ti ũkũna. Mwĩĩtya nyama. Nĩwathimaa kilo ta 5. Isu sya wanamuziki make. Na asya kĩla ũmwe anewe sũva ilĩ, ilĩ, ilĩ. Ndaĩ ngũĩ. Nĩwekaa au. Kũu aĩ vata na white calf, naĩ mũndũ waile kĩmũsanii. Wabwa ngwĩsĩ, ndwĩkĩte mĩsinota twa tene va. Aĩ mũsanii wa vani mũno nũndũ matsoa yu. Niĩ ndione ĩsoa yanake yĩkĩtwe mũndũ ũme na yoni ya Kĩlũnda. Ala. Yanake kabisa. Na kĩatũ kĩkakũnwa langi ũkesa ĩthĩa kwanza kĩatũ nũĩthona nthĩnĩ. Ũkenda kĩvya kĩyo? Ĩĩ. Ũsu nĩ Sami Kĩlũnda? Sami Wambua, I mean Kĩlũnda. Sami Wambua, yeah. Ĩĩ, Kĩlũnda kĩyĩsĩ mbesa. Nĩ wathi wa Kĩlũnda wĩ vata piũ, ũla wĩ vata piũ. Ve wathi ũũ waesya ũngimi walika kũũ Kenya ĩ. Ve athwii amwe malikĩte ivetinĩ sya nja. Oh, kĩndũ Kĩlũnda kĩyĩsĩ mbesa ũsu. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ wa, ve wathi ũsu nĩ wa. Part two. Ĩĩ. Kwa kũno vaini ũitio nĩtwe kwina kidogo ya wathi. Ongela wasya vau, ongela wasya vau. Wĩ mwiso vau. O vau wĩ mwiso, vau wĩ mwiso. O vanini, Kĩlũnda, Kĩlũnda amĩkũna au. Amĩkũna au. Ndakũnĩawa ngita we. Ndakũnĩawa, ona iwe wekũnĩte studio. Kĩla wekũnĩa studio? Ĩĩ, aĩ mũthũku, aĩ mũkalĩ. Nĩwamyovaa bado? Nĩwesaa ova mathi imwe, na ve imwe syoveni. Na ĩvinda yu ngita nĩ ĩla box, tiguo? Yaĩ box yakĩtaa, yakĩtĩte o kanyamũ ketawa pick up. Pick up, ĩĩ, nĩsĩ kala pick up katonyew'a vaa iimanĩ. Ĩĩ. Kaĩ kakosa wasya. No wathiĩ wavĩndũka, ndinavĩndũka vaa. E ũndũ waambasya kasolo. Kĩthembe kĩkũnĩtwe, nĩwona kĩthembe kĩkũnĩtwe kungulu, cha, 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 cha. Wĩw'a, na no ngito ĩmwe we. Ayethaa mbei yĩtĩkĩĩsye, wĩw'a ngĩtĩ kasolo. Namo andũ mayĩw'a mũyo kĩthembe nokyo kĩkũnĩtwe. Andũ mayĩw'a, wathi ya Kĩlũnda wanimani ngita ĩ wausũa. Ata? Ndausũasya, yu wanimani ngita. Nĩwĩsĩ wanimani ngita mbingĩ ivangaa ndanzi. Ĩndĩ Kĩlũnda ĩ wavangaa wathi, no isona. Na ĩvinda yu, we akũni make mendaa me meana ata? Tethaa na mwana ũũ, nĩkwatye twasye nĩ step brother wa Kakai Kilonzo Sila. Sila. Ĩĩ, nĩtethaa na Sila. Ĩĩ, nĩwakethasya Sila mũno mbathinĩ. Ene. Sila aĩ step kyaũ? Brother wa Kakai Kilonzo, ĩthe nĩ ũmwe, na inya tofauti. Kakai Kilonzo asyaĩtwe e weka. Na Mwania asyaanĩw'e Mwania melĩ. Kũu Sila asyaanĩw'e na Mwania. Na Mwania. Joseph Mwania, yeah. Na Mwania asyaanĩw'e Kakai. Kakai asyaĩtwe weka. Lakini, yaani, step mother. Ĩthe nĩ ũmwe. Nĩngĩ tĩtio mũtũ wa masyaanĩw'e kwĩka. Elĩ masyaanĩw'e. Nĩ ma brothers, nĩngĩ vayũ nũngĩ tĩmeta. Na vataĩ bass guitar? Aye. Kwa Kĩlũnda no ngita yake yĩyoka tu. Na kĩthembe. Na ndaĩ backup? Aye. No we na kĩthembe, na no we na ngitaa yake. Ĩ mbandi ĩsu ĩvethĩwa mbesa syana ata? Nĩkwatie ve ĩvinda nĩtaendie Likoni vaa, ve kĩlavu kyetawa Flamingo. Flamingo Likoni. Tavitha syo yĩana. Lakini ĩtakwataa ona ngili 40. Pakauzwa? Yes, ngili 40, ona 50 nĩngũlilikana Saba Saba twakũnĩie ngili 50 twĩna kĩlũnda. Nĩvatwĩkanaa mũno kana kĩlũnda ekalaa maisha ma ũthwii. Yaani vyũ, vyũ. Kĩ ũkesa ĩndĩa. Ĩ, nĩnonete akuĩte ngili 400 na kala kanyamũ, kala kasandũkũ ketawa ata? Ngili 400? Briefcase, yĩtawa myaũ? Briefcase, ve kala briefcase. Ĩ, ngili 400. Yaani, aĩ no kũmba, nĩkyo wĩandĩkwa aĩ no kũmba ũngĩ pani. Na nde nzika, akuĩtwe ũu na yu tĩendete tĩ ngalĩnĩ. Na e kang'ele waĩthĩtye ũu, wewa. Kavya kakakwa? Ĩĩ, ene, kailye. Na ena kakovila kangĩ kaĩ kosa, kavwaa ka mũndũ mwe. Ĩĩ. Kaĩ na ke nenelele vake, aendete ke kũu. Aisye syombĩa, ĩ. Kamwana. Ndũkese ũya lĩu tũũkĩa. Ũwetawa sauti ya Sam, anena no kũmba ũvyũ. Sauti ya Sam. Ũkavĩla wavula, ĩndĩ sauti ya Sam, twende na kwa wa ũmũnthĩ. Peter Kinama. Peter Kinama, Nicholas Mole asya Mombasa, okay, sawa sawa, mũndũ ũkwĩtwa Faith, okay, sawa sawa, Princess Celestine nakwona, mũndũ ũkwĩtwa Driver Mike, Regina Mwende, Bismarck Mbuko, nĩnakwona, Princess Celestine nĩnakwona, Faith Mweni, mũndũ ũkwĩtwa Brian Kaloki. Na ĩndĩ ala onthe maendee nombĩa kana ĩndĩ mayũkwatya wasya nthĩnĩ wa TV syoo, yũsyoketwe, yũsaĩte vala. Tabi wa Dan, inakona, Makulovu vaa wĩ wa kũna wĩ waku na mĩtũkĩ nĩ mũndũ ũkwĩtwa Princess Caroline Colon, nĩngĩ nĩngwĩw'a mwendeke kwa mwendee na kwatya ũke wosu wake mũndũ ũkwĩtwa Beauty Boys Band, nĩ mwenye tu mũthani wa ũmũnthĩ. Lilikana mũndũ ũkwĩtwa mũthani wa matukũ 18, na kwa tũketha kyathĩ kĩnene vaa nthĩnĩ wa Carnival, vala nĩ Mũtongoi Night, kana nĩ Atongoi Night, ĩtatũ kwaku nĩ Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Vala Akamba onthe, tũkomana yĩngĩ, tũtume ndũũ, tũtumwa, tũkũlye, ĩndĩ tũendee ata ta mbaĩ. Na twĩtana ĩmwe, tũnywe kalũvũ, tũye ngima ya ngũnza kũtũ, tũnywe ũkĩ wa nzũkĩ, tũye ngima ya manga, tũye kĩteka kya mwee, wĩmbĩ syonthe, ikentha vau nthĩnĩ wa Carnival matukũ 18, mwai ũũ wa katatũ kũu, mantha vandũ, andĩka vandũ kalendanĩ, ndũkatete kwĩtĩkĩla wĩse kwĩnthĩa nĩwavĩtwa nĩ kĩlungu kĩu, kana nĩ kyathĩ kĩu kĩnene. Tũketha nake mũndũ ũkwĩtwa Kativui Ken wa Maria, Bosco Mũlo akethwa vau, Kakongo Sisters akethwa vau, Bisengo akethwa vau, mũndũ ũkwĩtwa Alex Kasau Katombio nake akethwa vau, na mũna wetwa Kasheshe Mũtũlanĩ makethwa vau, na andũ angĩ aingĩ vyũ enda kwona atangaasi maku onthe ma Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, tũkethwa vau tũvikĩte kana sentha. Nĩtwatuma ndũũ ta Akamba, nĩtwakethany'a kwoou, manzana, manzana, na ũndũ ũkũmantha tiketi yaku, ose tiketi yaku kwĩ tene, tiketi, nakwĩa ĩndĩ nĩngwandĩke vu Facebook nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page-inĩ yakwa ĩla nĩ DJ Biado, na kũtavya ũndũ ũtonya kũkwata ticket. Na ũndũ ũkwona vu ĩkĩrĩwe kĩyonĩ kwaku ĩndĩ regular nĩ 1000, na paybill nĩ Jesus ĩandĩkĩtwe vau, na nĩ ũseo ĩndĩ ũkesa kwĩnthĩa naku we mwene ndũnatiwa nĩ kyathĩ kĩnĩ kĩnene mũno sana, na nĩngĩ kĩna kĩ kya atongoi. Kana nĩwĩw'aa wĩ vata na kwĩthwa wĩ Mũkamba, kana wĩw'aa wĩ Mũkamba wĩ kĩtumi, ĩvinda yaku ya ũkomana nĩ ĩndĩ kũlwe nĩ mũvena special appearance ya mũna wetwa Churchill, Musa Churchill, ũla nĩ Ndambũki mwenyewe. Akenda vo naku ĩndĩ paybill nĩ 681722, 681722. Waĩva 1000 ũkekĩa, wĩkĩe kĩndũ kĩtawa amount yaku ĩkĩa vau, na ĩkĩa kĩndũ kĩtawa ID number yaku nesa tu yaku. Nĩwĩnthe wamina kwosa ticket, vai maũndũ maingĩ wavika vu, ũkakasya kodi yakwa ti ĩno, ũkalika nthĩnĩ, ũkekala ta atongoi. Na ĩndĩ, ndũketĩkĩle wĩsa ũsũngĩa kũya wĩonĩ. Ũkwa ticket kwĩ tene nakwĩa paybill nĩ 681722, na ĩkwetea Weru TV Services nĩ mana ĩndĩ wĩntha watw'ĩka mũtongoi, na wĩntha kyathĩnĩ kĩ wakwata lĩngĩlĩa ya kũlika. Thank you so much. Ala maendee na kwĩloela, twĩna ũtandĩko maendee na kwĩloela, twĩ nake mũndũ ũkwĩtwa Mbiũnĩ Boys Band, na nĩngĩ aendee na ũtũnenga historia ya wathi kidogo, nĩ kwĩa nĩ ũseo mũno, kĩla ĩvinda ona mwini ũka studio kaisi ũkamanya kaũndũ ũteĩsĩ, ũkamanya kaũndũ ũteĩsĩ. Na mĩna mbingĩ vaa nĩ ta yũmantha one man guitar, wenda one man guitar, maisha wĩ sawa kwa one man guitar. Ĩtwĩsa ũmanya kana ĩndĩ nĩ one man guitar wĩ vata nayo mũno, kana nĩ kyaũ kĩla kĩngĩ. Na ala membĩkya namba yake, na namba mũnenga namba yaku tene, Makulovu nĩndĩ nakwatela ũndavye kana wĩ sawa ngalĩko ĩsu, kana wĩnthe twaendeea. Nenge namba yaku. 0727 27. 227 227. 335. 335. Ĩsu nĩyo namba yake. Ndũkamũkũne nũndũ twĩ TV-nĩ, mateela twamina kĩlungu, ũmanthane nake. Wĩthe nĩ mwatumwa nyonthe nĩ kĩndũ wĩ wenda ũmwĩtya, wĩthe no kĩndũ mwenda ũmũkũlya, namba yake nĩ ĩsu vau. Namba yendo nzavoti. Wendo support, wendo mwĩkĩsya chai. Yeah, very good, yeah. Twĩ mũvate. Na nĩ mwombe, ndinesa kũtavya mbaĩ yakwa. Onakwa ndi mwombe. Nĩ nthoka, atemi. Sio mbaĩ ya atongoi. Na nĩkwatie mbaĩ ya mbee nene mũno vyũ. Vala ve mwombe w'onthe wĩthukĩĩsye, nĩ thĩna wakwa ũla ũnthĩnasya. No mĩio ya wathi. Ĩla ve mũndũ nzapoti na kakitala, o kasivika, o ka microphone, nĩw'a mũyo mũno. Haya, namba yake nĩ 0727 227 335. Tiguo? Yeah. 0727 227 335. Yeah. Aya, ĩsu namba yake. Abe angĩ mendaa diaspora makomete, ĩla meamũka mende kĩlungu kĩ, nĩmesokũnĩa simũ. Atũkũna simũ, ĩno ndo simũ yake twavosya, na twĩ studio namba yake nĩ ĩsu, ĩndĩ wenda ũmũsapoti, wenda ĩkata, nĩ ĩsu. Twĩ vaa kwa, Kĩmangũ, yeah. Twĩ vaa kwa Kĩlũnda. Kĩlũnda, Kĩlũnda waiwe kyaũ? Kĩlũnda ĩ. Sami. Kana wekali kwake nginya ĩvinda yĩva? Nĩnekalile Kĩlũnda mũno vyũ, mpaka wa tũtaũngamya wathi. Nĩ mũmĩĩi mũno, nĩnũmĩĩasya. Nĩ mũandĩke vandũ. Nĩ mũmĩĩi o mũno. Kĩlũnda ewokie akwatwa ĩ kĩndũ kĩw'aa ta kĩthũi TV. Na Kĩlũnda akomete sivitalĩ Makĩndũ. Mala andũ mambĩĩa asya nũndũ wa kwina wathi ũũ wĩw'a nĩkũnĩte. Andũ mambĩĩa ũvanga ĩtoiwe na athwii. Nũndũ easya makeosa iveti sya ngya. Lakini kyu nyie nalea noona ũsu no ũvũngũ. Kĩlũnda wawaiwe nũ wau. Ĩĩ. Wathi mathikonĩ kwake? Mathikonĩ? Mathikonĩ ma Kĩlũnda ndyathi. Ĩĩ, ndyathi mathikonĩ ma Kĩlũnda, lakini nĩnaũmĩkie mũno vyũ. Nĩneewie kyeva. Ve ngewa ĩtw'ĩkaa kana kwa ĩvinda Kĩlũnda waiwe nĩ kĩumo. Kana kĩu ndwaakĩw'a? Nĩndyaĩw'a kĩumo. Yu kĩumo ndyamanya atw'ĩkaa oiwe kĩumo kĩlikĩle va? Aumanĩwe nini? Ala angĩ makasya nĩ kĩthitũ, nĩ kyaũ. Kwoou isu ndwasyĩw'a? Nĩndyaĩw'a kĩndũ kya mũthemba ũsu. Lakini kĩla nĩndonya ũkũtavya, Kĩlũnda oaiwe TV, na kĩthũi. Ũla wĩ ve mũndũ wĩsĩ mũnyanyae wa Kĩlũnda vyũ, we mũnyanyae wake? Mũndũ ũla waĩ mũnyanyae wa Kĩlũnda wa vakuvĩ vyũ. Wĩsĩ ve mũndũ wĩthaa esĩ sili sya mũndũ, nĩ marehemu Sila. Maĩ vakuvĩ vyũ nũndũ Sila nĩwaendaa ũsisya Kĩlũnda na maithengeanĩa ũwe mwau mũno vyũ. E alĩ maututi, maineena kĩndũ. Ndyamanyaa meweta kyaũ. Ĩrĩ. Na nĩngĩ nĩkwĩsa kwĩtha ndikwete ũkewa mũseo wa Kĩlũnda, nĩngũmantha na mbiũ nĩ baadaye tũkĩkale nthĩ kũndũ na tũthi kũmũsyĩ kwoo, ĩndĩ twakwetea kĩlungu kĩ mwanya kya ũkewa wake Kĩlũnda. Ayu Kĩlũnda ĩndĩ ũkaũngamya wathi naku ekata? Kĩlũnda ũngamya wathi nũndũ wa ũwau. Ĩĩ. Yu noona ĩ, yu vaa ũndũ vekalilwe. Namantha ũkasĩla. Ndikolwa Mũsyoki wa Kĩmangũ. Na ũsu nĩwandeie o vala waĩ atonya, lakini mwanzilisi ũla wamumĩlilye vyũ nĩ Sami wa Mbua Kĩlũnda. Nĩnaendie Mũsyoki ya Kĩmangũ aikũna matu. Kĩlavu kĩtawa Thome Bar kwa Kĩlonzi. Nĩyo, naĩ kĩmwana vyũ. Naĩ kamwana. Na yu neew'a, nĩngwenda, nĩneesĩ rhythm. Na yu kijana nũndũ neew'aa nũkũnaa andũ. Nĩngĩ twaĩsĩ nengĩ o mũtongoi. Yaani o mũndũ o mũnene. Neew'aa nũvia ta tũmendwa twa. Ĩĩ, nĩwĩsĩ wĩ mwende o kavola. Nũndũ tũtonya o imbu. Nathi o mbola we, ombothete Ngai mwa. Neew'aa nĩnendete wathi wa Kĩmangũ mũno vyũ. Akatoko. O tũwathi. Nathi o vala mwĩ namwĩta kijana. Ndienda wĩa ndikũnaa rhythm. Kwanza siku ĩsu neethĩie na ngoo nzeo mũno. Ai, ũkũnaa rhythm kamwana? Wĩ wa va? Namwĩa nĩ wa Mwala Mbiũnĩ. Na yu kwaĩla bahati, Ngai nĩwĩkaa syama. Wethĩa Mũsinga marehemu nake. Andũ ma Kĩmangũ makwie aingĩ mũno vyũ. Ala matiele maũtala ndio kũvitha. Mũsinga ewe ũtialĩte rhythm e wĩva, ala angĩ maĩ manakola wĩa. Ti aĩ maĩ manakw'a. Yu nĩ baadaye, yaani, o kĩkw'ũ ti ĩngĩ ti o kawaida. Ambĩa, "Ii, Pastor Maiti aĩ thaũ. Nĩ wa vaa Kyevalũki." Ewa kijana ĩ, vaa ve kamwana ke vaa keũmbĩa keũkũna. Kwanza kijana okĩla, nona ta kyama kya Ngai. Nĩ kamũndũ kanini, lakini nĩwokĩla akaneene newe ngitaa, na nĩwe mwene. Wethĩa yu nĩw'a ngoo yakwa. Nĩw'a kwanza mũlaĩka taatheea, Gabrieli. Kanenga kamwana kaa tĩw'e kana keũkũna ũndũ keasya. We. Wendie stage ũvo? Nĩngĩ, kijana yu ndaĩ stage. Kijana ilyo vaya ikundo, kasovo kake nengĩ ti star. We, kijana yambĩtĩsya rhythm, ngitaa syaũngamwe, nĩwĩsĩ no nginya ũilika rhythmnĩ siũngamwe, kana mwambĩĩe. Pastor Maiti ewa ĩ. Nĩ kijana ũngamya solo, Mũsinga ewa, nũnoie mũno, kaka mwana kaka kakũne rhythm tĩw'e. Ngitaa ĩsu namĩkũnie masaa meana. Ndeũthũmũa. We, I want when they on stage, sorry. Neethĩie Mũsinga wakwete rhythm. Mũsinga rhythm. Ĩĩ. Anwa. Ĩĩ. Ai ũtavw'a kijana yu na vala ve kijana ũilyĩ. Namwĩa ngũnaa wathi, na kwa bahati weethĩa mũndũ wa rhythm no ũmwe, vai mũndũ wa mũtethya. Nakũnie rhythm masaa meana? Atano. Na wethĩa kijana e kĩndũ wendete kĩtawa touch. Ũkw'a ngitaa eti kũkũna ũu, ve kĩndũ kĩtawa touch kyendekaa. Ũkethĩa ngitaa ĩsu ũndũ ũmĩkwete. Ona ĩla Nĩ ndũmyo, yani, ndikwamba mĩambĩlĩlyo. Na ndũũtula, tondũ wambĩa ndiũtula. Kijana ambĩa kamwana, na atũaa matuthi ĩvinda yu. Ambĩa kamwana mwa, kwene akuandĩka. Wathi makũna wathi va stage, kana walisa ngitaa. Makũnĩte ĩ. Akũnĩte ũsu. Ũsu wathila wa wakũna, enthĩa nĩwethukĩĩsya vu amanya vaa ve kĩndũ. Ĩ, amanya nĩna touch. Nĩw'o wambĩie, nakomea tũ, nĩsĩ kana wĩsĩ tũtanda twavwaa ndeke. Twakũnza ũu. Twakũnza ũu, twasĩlewa safari bed. Ĩ, tũngĩ twaĩ twa tũma na tũngĩ twa mbao. Kama ũu, kama ũu, wakũna, kũna vaa, wakwata ũkasonga mbee. Ĩ. Yu katanda ku, ambĩa, nĩwĩsĩ aĩ ana aũa matatũ ĩmwe. Yetawa Kĩmangũ, Kĩmangũ one. Yu njovu thome, tikũna wathi. Ambĩa, yu kamwana nĩenda tũkekalae Masakũ. Nũndũ nyie na ndyesĩ Masakũ ĩva, ndyaĩ naaũka kũu. Ai, nakũlya syĩ naandĩkwa Kĩmangũ, mwa wethĩa nĩw'ĩte mũyo. Ona nambie ũnewa silingi 500, ti vandei. Noosa mwĩw'a. Natonya ĩ ngusu ndikese ũthĩwa ĩ mũndũ. Wekĩa 500 na watonya mwĩw'a. Ĩĩ. Ĩla sikese kwa. Ĩĩ, mũndũ ndakese ũlisya twala mbũthĩ ndeĩw'a. Nĩsĩ naĩ kamwana nengĩ nayo kĩvĩsĩ. Aya, kuma vu, nĩwĩsĩ wambĩa nĩ kwakya. Ĩĩ. 500? Ĩĩ, yu kwakya. Kwakya. Mbesa mbingĩ vita yu? Au, no sya mbingĩ nengĩ waĩvaa nyũmba. Kwanza wĩna silingi 500 wawangwa, ũkawa mpaka yatũ. Na kĩla kĩndũ kyonthe na nũĩvie nyũmba. Na lĩu. Na 500? Ĩĩ, no maĩ maingĩ mũno. Ĩ, nĩngĩ etha silingi 1 wanyusaa chai. Chai kĩseo mũno vyũ kĩvw'aa kya thei ethei, silingi 1. Ayo yu. Nasendie nyũmba, vandũ vetawa Mang'ethenĩ, vandũ wĩw'aa Keni ya Maria, nĩ wasa akwa, no ng'ombe wĩ witũ. Na nĩ vata Keni ya, ĩĩ wasa. Ve kawathi ka Keni ya Maria ĩ. Ĩkalĩle ya ng'ombe ĩno. Nĩ vata Keni ya Maria mũno. Na nũkũnaa mbathi syĩ kĩtumi mũtumĩa ũsu. Aya. Yĩla neeiwe naandĩkwa Kĩmangũ na nĩna tũendete Masakũ. Nasembie ona vai saa sya ũvanga mĩio noosie kamũto. Nevulana nakũnza vamwe na nekya va. Ona no inye noveea ngalĩnĩ. Ndyaĩ ta mũndũ wa mbovee. Woveea? Ĩ, nalĩsye ngalĩnĩ noveea. Yu enthea o Kĩmangũ yu timu ĩla ĩngĩ. Ala mamenthie vu Kĩmangũ timu ĩla ĩngĩ naaũ? Vai Mauta. Mauta. John Mwasa aivo. Sami Kasea aivo. Na Martin ya Mananza. Mananza aivo ĩvinda yu? Martin. Aikũna solo. Yu John e wa rhythm. Mũsinga e wa rhythm. Na wana wa rhythm. Na yu nĩ ovu. Nĩvundĩsya syĩndũ mbingĩ, bass nĩsĩ ũkũna. Na wethĩa nĩngwĩw'a bass yamba nesa mũno, yamba tu, tu, tu. Nĩw'a mũyo mwingĩ mũno, wethĩa nĩ kĩndũ kĩ ngwenda ũmanya. Ndyĩsĩ amba w'o ata. Ĩkũnwa nĩ Sami Kasee. Nĩ Sami Kasee. Na mwana ũngĩ matetha, mwana ũyũ etawa ve mwana matethanasya bass. Nũmbũla, twaĩ aingĩ, ũkethĩa yu na mũndũ akai mwekala myaka mingĩ no ũkũle. Yu wĩthĩa, lakini John nĩ mũthũku sana kwa rhythm. Hatari kwa usalama. Mwana ũsu esi ngita, aya kũna ngita au. Akaũnenga ũkethĩa nũmĩkĩa. Ĩngĩ wĩ ũsu ũkũnĩkĩ. Kĩndũ kĩla kyakũnwa vu ndũkũna. Kĩla itoethea mĩtina vainiu. John, lakini nakwa yu nakwa nĩemeaa kĩndũ kĩtawa touch. Kĩla ngũkũtavya. Nĩ touch nthũku mũno. Ya rhythm. Yu kijana atũea nesa pyũ, pyũ, pyũ. Ĩla kijana wakwie, na ũtie nake myaka 4. Haki ya Ngai, Mungu aniue. Myaka 4? Kijana okaa vala nĩ live. Ambĩtaa kamwana. Akambĩa, "Kamwana, nĩ kyaũ wendete?" Aĩ mũkalĩ. Kijana aĩ mũkalĩ. Na ti aĩ nĩ ũkalĩ ũthũku. Ethaa aimũvundĩsya wathi. Na amanya waũkosea, nĩwĩsĩ ĩsĩlwa vandũ akakwĩa, "Kamwana, ona ndiĩ nondũ." Ĩla wona ngaĩlya ũkw'o ũte na ũyusi ũthĩnĩa nthĩ mũno. Na ndwona mũndũ ũkũtethya kanye. Akwĩa, ĩla wona, ĩla wona ndi ta ngũũtetye tana ta ngũkũuma, nĩthaa ndienda ũmanye ngitaa. Na ikwĩa kĩĩ kĩting'ĩ, ũkakia o vaasyo kĩyĩw'aa nzaa. Waĩle ũkĩthokoa ũu kĩkauma mbesa. Yaani aũtaa ũndũ ũtonya ũtawa nĩ ĩthe. Mwana ũsu, by the way, Mũsyoki. Nĩnafektiwe Mũsyoki vyũ, thayũ wakwa. Ĩvinda yĩasa mũno vyũ. Na ngaokaa nake myakenĩ. I'm sure. Aikwĩra. Aindavya nĩwookaa, o ũndũ Mũsyoki waĩtye, na nĩnoonaa tũikũnĩa wathi vandũ ĩũlũ. Na ndendete mũndũ kũvoyanga ũndũ mbesa. Kũvoya mbesa ĩta atĩĩ, kana mũno mũno ũkĩ. Nĩwathi mesanĩ yĩilye andũ. Nĩwambĩĩa, ndũndũĩe kasũva ndendete u. Avwaa kĩlũnda. Wathi wake endaa heshima, na ndendete mũndũ wĩ kĩko. Nũndũ akwĩaa nũkũĩva. Ĩkĩa ngũa nesa. Ta mũndũ. Kwa ndavya yu timu ĩsu yenyu ya Kĩmangũ, ũla waĩ mũtheu vyũ nũ? Ũla wekalanga kwekĩa ngango ke mbee, nĩ mũtheu vyũ, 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 vyũ nũ? Ũla waĩ mũtheu vyũ nĩ Mũkoloi. Nũndũ wa mbesa kana? Mũkoloi ekalaa mũomonĩ. We ndesĩ ũkũna kĩndũ, ona ndesĩ ũneenaa mic. Lakini ya kusema vau. Kũthea? Mũkoloi atonya ũa ngũa kai ũkomo. Yauma? Aya, namba ilĩ ninye. Ala. Nekĩaa savalĩ mbuti na mũvuto wa njini, nĩ kĩvĩsĩ. Ũkethĩa nĩ, kwanza ona ve ĩvinda kĩyana wendaa ndone andũ mayona ta inye kĩyana. Nĩkĩ? Naĩ mũtheu naĩ mũno vyũ. Na nona nĩ o kasula kaenda ũmosa. Yu wethĩa andũ maona ta inye Mũsyoki. Wethĩa meona, ai, ai, wĩta Mũsyoki. Kũlingana nũndũ ntheete, nũndũ ona sati ona yatewa 3000 ĩna ũa. Kũu ĩ na Mũkoloi mwaĩ kĩmwe. Ĩĩ, lakini Mũkoloi aĩ ombeanga o paini. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu Mũkoloi atonya kũtũmĩa vandĩ yonthe kũa. Ona nde lazima Mũkoloi aye lĩu. Nĩweetiwe marehemu. Nĩweetiwe. Na nde kĩndũ akũnaa nĩ kwosa mũomonĩ tu. Osaa mũomonĩ mbesa. Tingĩ tiwe. Aĩ mũĩva? Ti we watũĩvaa manager aĩ Victor. Victor Satani? Ya, yu Victor. Victor we wa manager wa Kĩmangũ. Nake Mũkoloi ndiwe ũkwosa mbesa. Mũkoloi amina ũkolany'a mbesa, ainenga Victor. Na kijana atũĩvaa ithyonthe ti vu, vu vayaĩthaa ũkola. Kĩla mwene nĩ mũsala, ala mevawa mbingĩ. Mũsyoki, tamina umya transport ya ngalĩ. Kwoko ĩkũlũ. Amwaĩa mbesa ila ingĩ syatiala syonthe. Ũla wa ũtaetethya ĩvinda ya Kĩmangũ nĩ vandũ vake. Mũsyoki ndaĩ ĩtomo ya mbesa. Akwĩa wathi ũla ũrekotea aĩvwa, mbesa syake nimwĩanĩtye. Na kijana nĩwakwĩa wavingĩwa nyũmba, etha wĩ wa Kĩmangũ o rich, na ndwamba ndendete mũndũ kwanana kĩla mbandi. Ũikũna ve, ũikũne, ũikũne, ndendete u. Akwĩa ĩsĩa mbesa sya wĩva nyũmba, nũkũkũĩvĩa. Na ndakaũtila. Nĩkyo kĩla wasomie kwa Kĩmangũ kĩla notekolwa nginya ũmũnthĩ? Kĩla nasomie kwa Mũsyoki, namba mbee. Mũsyoki aĩ mwele pyũ, na wesĩ ĩkala na andũ na ndaĩa. Nĩwendete heshima, namba mbee, ndendaa mũndũ ĩkĩvũthya. Ndendete u. Kya kelĩ, Mũsyoki nĩwaũtavasya nesa. Wĩvundĩsye kwĩka ũndũ, wĩ serious. Ĩĩ. Na Mũsyoki, ũsiliasi wake nĩwe wakomana na andũ ma ngoo ya ũrau ta Simon Mũnyoki, Ndũngi wa Mũsaa wa Mwania, Kang'atũ. Chania Kang'atũ, Jambas. Asu ĩmo mookĩlya Mũsyoki. Na mamũtethya vala maĩ matonya. Nũndũ nĩĩkwatya ngalĩ ya mbee ya Simon, ya kijana anengiwe Simon Mũnyoki, mana amũĩvae mbola. Matatũ nima, Mũsyoki anenganie ngili yĩana yĩva. Na kuma vu Mũsyoki aendeea, aendeea, esa ĩthaa matatũ itatũ. Yo nĩw'o andĩke kana nũseo kwĩthwa wĩ na anyanyau me kĩtumi. Maisha andũ mesĩ ĩkala ũtala mũndũ ũtonya kwĩkwatĩla ĩvindanĩ yonthe. Ve vinya. Mantha ndũũ ya ũw'o, mantha ndũũ ĩtonya kwĩkya mbee, kana ndũũ ya sũva, kana ndũũ ya vandĩi ya 1000. Kethwa wĩ wathinĩ kana ethwa wĩ mũndũ wene mbee, nĩ ũseo ũkamantha ndũũ sya w'o. Mũndũ ũtonya kwĩkya mbee. Nũkwĩa yu etha Kĩmangũ ena ma pillars, ũkethĩa nĩwĩsĩ ena makai make vana ala mamwĩkakya mbee. We nĩ woyu ũte na makai, ũvanga ndũketĩkĩle. Nĩ ũseo ũkĩkala na andũ matonya kũkwata mbau. Kĩmangũ wathi wĩ maisha maku mekalile ata? Kana wasie kuma Kĩmangũ athela, kana wambia nĩwekalile na brother ake bado? Kijana amba ũkwai, ĩla Mũsyoki weetiwe akwatie ajali vaa Kĩmangũ. Amba yetwa Kĩmangũ, vayetawa ũu, veetiwe nũndũ wa Mũsyoki. Vaya Kĩmangũ kĩ yata. Lakini nũndũ ĩvo akongeiwe. Aumĩte vaa Ngunganĩ malũĩnĩ akũnaa vu mbovi. Na yu kijana esĩile o vu, waumĩte o shughuli syake. O ũndũ wĩsĩlaa o mbandinĩ o ya mwenzako. O ũimakethya, ĩngĩ ti o makwĩsĩ. Nĩnekalile, nĩtambie ĩkale mũno vyũ, kyalota vanga ndanzi. Wethĩa ĩtatelema, kwanza nyie naĩ mũtelemu vyũ. Neesĩ yu, maisha makwa mathela. Ve mbaa yetawa Kathonzweni vaya. Ndiĩsĩ kana nĩwamĩw'a. Vaa, nũonaa Syokimau? Ve mbaa yaĩ vu ũlũ yeetawa Kathonzweni. Nesĩile vu na mwaĩ mũndũ mũka. Angũlya wĩka ata kĩlavu ya Mũsyoki nũnakwie mũthelile. Hauĩ. Umaala na ndwĩ na kĩndũ ĩ. Netie methoi kuma vu vo mpaka vaa yu. Yani, embĩa nũndũ kijana nũnakwie nĩtwathela. Ningĩ mũkaumasya mbesa va? Tũkaumasya mbesa va, na tũyũkũna ndanzi. Na kwa kweli wethĩa ndina kĩndũ. Nĩkwata mũvuko nĩnatũaa na makili, ndina mbesa. Neew'a kyeva. Wanga kawathi ĩ, ninĩte o vaa ketawa inyambithe, na nakumanĩa nthĩ. Na nyie navoya o Ngai, neea Ngai mwa sisya, nĩnaumwa, na ndyĩsĩ mbee wa vu ndonya ĩka ata, sisya ũmbingũĩe o nzĩa ingĩ. Na Ngai ambingũĩe o nzĩa, wethĩa yu noosa o vinya. Ĩĩ. Na yu wambĩĩe yu Mbiũnĩ Boys Band? Nĩw'o nambĩĩie Mbiũnĩ Boys Band. Ũsu mwaka wĩva yu? 98. 98? Ĩĩ. Kũu wambĩĩe Mbiũnĩ 98? 98, nambĩĩe tene. Na ndyĩsĩ kyaũ kĩmbĩngĩsaa, nĩnatatie. Lakini ndiona ta ve kĩndũ kĩũmbĩngĩsa mũno, nĩngwona o Ngai. Ngai nũnzyaĩtye na nũkeo mbingũĩa. Watũkũnĩa o kawathi kaku kala wĩ vata nako vyũ ka. Ũrekodile volume syana? Nĩ mpaka volume 1, volume 2, volume 3. Yeah. Kwa kũnoka mũka ukaini. Twendee na kũminĩa. Oh, ĩsu volume 2. Ĩsu volume 2. Eka nĩkũne 3. Amba ũtiũnie ngita nesa wĩthĩe nĩyamba nesa. Na ve mwana mũnyanya wa mũno wĩtawa Sila. Rafiki yakwa vyũ twĩkalaa nake Kĩtengela kya Ng'ombe. Athũkũmaa Ipinzeti. Ambĩie nakwona nĩ ũkethi. Ngethi yakwa nĩ ĩsu. Ĩsu ya Sila. Sila ĩnakwata ngethi yaku. Etawa Sila, na kwoo nĩ vaya wendete na Keno. Nĩ wa ngalĩ isu. Aketheka. Na ve ũngĩ wĩtawa Pius Kilonzo, ve Mwasya, na ve mwana wĩtawa Kyalo, wenzaa Kĩnyosinĩ vaa, o vaa kya Ng'ombe. Yeah. Ungeza kwa matembele yaku. Ĩĩ. Kala wĩ vata nako vyũ kaku. Nĩkũlya Vyũlĩti Nzula waendie nĩkĩ? Nĩkũlya Vyũlĩti Nzula waendie nĩkĩ? Na ndyaakũuma kĩnama kana ngaũvũa. Na ndyaakũuma kĩnama kana ngaũvũa. Nĩwekie vĩtyo Vyũlĩti kũthi na ũtukũ. Nĩwekie vĩtyo Vyũlĩti kũthi na ũtukũ. Na kwana wĩanĩ kayata kũvũa kaawa. Na kwana wĩanĩ kayata kũvũa kaawa. Anguie syĩndũ syakwa nyũmba mpaka masilia. Anguie syĩndũ syakwa nyũmba mpaka masilia. Syaingĩ akama masakũni ng'ei sya mũthemba. Syaingĩ akama masakũni ng'ei sya mũthemba. Eka kwĩw'a nthoni Vyũlĩti nue wa mavĩtyo. Eka kwĩw'a nthoni Vyũlĩti nue wa mavĩtyo. Na nĩngĩ kwakwa ve o na mwana ũkenda no ũsyoke. Na nĩngĩ kwakwa ve o na mwana ũkenda no ũsyoke. Akamba maisye mwa mĩlilo yũkaa ĩtina. Akamba maisye mwa mĩlilo yũkaa ĩtina. Ũyũ nũkwĩtila Vyũlĩti weekie ũnĩkĩ? Yu nũkwĩlila vyũ nĩkĩ weekie nĩkĩ? Nũkie kwenyu kũu Masakũ na ndyakwĩthĩa. Nũkie kwenyu kũu Masakũ na ndyakwĩthĩa. Nataviw'e Ndikũ vyũ nĩ tene waendie Ilovi. Nataviw'e Ndikũ vyũ nĩ tene waendie Ilovi. Vyũ nĩ tene weekie ĩvĩtyo. Vyũ nĩ tene weekie ĩvĩtyo. Kĩnamani neewie woo. Kĩnamani neewie woo. Ũtoloka ũthi na ũtukũ. Ũtoloka ũthi na ũtukũ. Nũkũlya weekie ũu nĩkĩ? Nũkũlya weekie ũu nĩkĩ? Mĩlilo mayũka ĩtina. Mĩlilo mayũka ĩtina. We, mbathi syaku itonya kũkwatĩkana va? Mbathi syakwa ĩ, nikwatĩkanaa kwa Tiliki, Liparoti, kwa Mama Njomwa, na nongo nĩyo simũ isienda. Ũkazienda. 0727227335. 0727227335 nĩ namba yake. Wenda mbathi syake, ĩndĩ ala meũkũlasya, angĩ mekũlasya mbathi syaku, angĩ menda namba, wende nĩ ma kũmanthĩa o kasamũ. Nĩngĩ namba ti ĩsu, nĩngĩ mũikyo kasamũ, wende nĩ mwĩkya mbiũnĩ mbee, na nĩngĩ nũkũnamba, nũmbangaa ndanzi? Ĩĩ, nĩmbangaa ndanzi, nĩmbangaa ndanzi, lakini thĩna ũla wĩthaa vo nĩ mĩio. Mĩio ĩtũkũnaa mũno vyũ. Ũte na mĩio yaku, wavanga ndanzi, nĩwakomboa mĩio. Mũndũ wa mĩio nũkwenda mbesa. Na ndesĩ kana nũkũnie wakwata mbesa, kana ndũnakũna, weenda esĩ mĩio yake nĩendie wĩanĩ. Lakini wĩna mĩio yaku ona wavya, wĩthĩaa ndwĩw'a pressure mũno. Ndwĩw'a pressure. Yeah. Wĩna makai maku ala yu me mbandi ya mbiũnĩ, mũkũnaa? Ĩĩ, nĩna makai makwa. Mambo matambwa onthe. Twendee na kũminĩa. Matambwa mĩnaa yaku yonthe, mashambiki maku onthe, ve mũndũ Doreen Faustin wakethya sana. Yeah. Ũkũlĩkana no ũtw'ĩke dancer kwaku. Ĩĩ. Wenda dancer? Ĩĩ, dancer, ngwenda dancer mũno. Nũndũ wa kwĩkĩa CD nakũna ũsu. Nĩ audio. Aya, Doreen, osa namba. Mavisa. Pe mwana twangĩla ndondo mbia biaro kethya mũnaa ũsu mũno nĩ ũvangĩla ũsya Kitengela wa Mono Base. Nĩswa Mono Base? Nĩvesĩ. Lakini ndimwĩsĩ ũnjamaa, lakini nĩngwĩ nĩ sambiki, no waĩ mbwa mbĩsĩ. Ndũmanya andũ onthe, wĩ mwana muziki ũmanyĩkaa na andũ aingĩ. Oh, Dominic Musau nĩwokethya, mũndũ wĩtwa Joe Mwanzwa nĩwokethya. Na ĩndĩ mũnangu wĩtawa Shadrack Mutie. Mende na kũkethya. Yu, kethya mĩnaa yaku yonthe. Twende na kũminĩa. Ve mwana wĩtawa Sila. Wa vaya Keno athũkũmaa Ivinzeti. Nĩnakethya mwana ũngĩ mũnyanyawa mũno wĩtawa Kioko Mbazenga Kinosi. Mbazenga? Kinosi. Kulivo wenzeawa? Ĩĩ, Mbazenga Kinosi. Nĩ nzu yakwa nĩ na mwana ũsu nĩ mũnyanyawa mũnene. Na ethaa na syĩndũ mbingĩ wendo mĩkokoteni ya kũuta kĩw'ũ yĩ kwake. Mbasenga Kioko, wavika Kyang'ombe Kitengela, wakũlya Mbasenga Kinosi. Yu andũ onthe menzĩawa vu. Kũu nakwa nĩmatonya mbesa nesa nĩtembee vu. Mũno vyũ nengĩ nenzĩiwe vu wethĩa yu naumaalũka andũ makeyongũlya nenzewa va. Kwanza nakomana na kĩveti kĩmwe kĩkũũ kyambĩa kĩona ndwĩkie kamwana. Nakĩta ũtheka. Mbasenga Kinyosi. Ĩĩ. Aya, nasyoka nakethya brother akwa. Etawa Pius Kilonzo. Ĩĩ. Wa Kombe. Ĩĩ. Na nĩtũsyaanĩw'e nĩ mũkũũa. Ĩĩ. Na nĩngĩ nĩtwĩkaa o maũndũ ma ũmanthani wa mbesa. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩngĩ, na nĩnasyoka nakethya Jacqueline e hoteli ovu. Jacqueline Mũthoka e hoteli o vaa Kyang'ombe. Vo nĩ sana nasyo. Yeah. Nĩngũsoka kũ ndembeze kũ nĩ matini onthe. Yeah. Nĩenda nũkende. Wĩ mũthokye. Siũla ũvanga, namba yakwa ngũnĩe simũ. Na ndiũtembea nja. Ndo ndembea nja vu Kyang'ombe. Wĩ Kyang'ombe nĩ makai makwa. Mpaka kaondi. Ala. Kaũndi ve vandũ vetawa kaũndi, wĩ o vaa lelũnĩ ũũ ũthi nini, kaũndi yĩ o vu. Na ĩnene kwanza ĩvo twĩenda ũvanga ndanzi nũndũ ona yu ũnĩ, nĩngwenda ve mama wĩ vau wĩ na kĩlavu vau, nĩngwenda ũitũkũlye vo. Nĩtwĩenda ũkũna nũndũ nĩ kwa Akamba. No wĩka atĩĩ, ti ũkũlye mama ũsu. Ĩĩ. Na waũtavya ũndavye. Ĩĩ, vala nako mũno ũsu nũke. Ene. Andũ ma Masakũ, andũ ma Iwepuleni, tũkomane vu kya ng'ombe. Ĩĩ. Tine kĩnze mpaka kwakya. Kĩnze nginya kwakya, tũkũnwe kĩmangũ copyright, tũkũnwe kĩyana mũno copyright. Yeah. Nĩ mbiũnĩ. Na nĩna, enda tũmathe. Ĩĩ. Kĩtengela kya ng'ombe nĩtũkĩte nĩ na mbiũnĩ. Kana ve thĩna? Vai thĩna. Kaũndi. Yeah. Tũvalũke Akamba othe ma Kĩtengela twenda kya ng'ombe. Ĩĩ, vau. Tũsũnge wathi nginya kwakya, nĩ kwakya na space nene. Ve mwana. Ngwĩkye ndĩsũngany'e nĩ ndaa, ndienda andũ atano mbee wakwa ĩmbĩ, nĩmangwata, nũndũ nĩngwatĩkaa. Ĩĩ, ve hall nene. Ũkethĩa ũisũnga ũu vai mũndũ ũkũtina. Ĩsũngĩa ta vau ndũ ũsũnga, ona wenda ũtũlĩla. Nũkĩte kũthi na magulovu na kamosu. Ĩĩ. Wĩse nthĩ twasũnga aku. Ani mũvea mũno mbiũnĩ kwondũ wa kũka. Ĩĩ. Ũnya mbathi syaku video twete. Yeah. Nĩtũ twaa ngalĩko ĩno ĩngĩ ya radio. Ĩĩ. Ngũtia no twaa ũtuku twĩkĩe, tu twĩtĩte system-inĩ. Yeah. Makũnĩa ngalĩko ĩsu. Yeah. Wĩkĩa vitii wathinĩ kama kawaida. Nĩngwĩkĩa mũno. Vata kwĩsya wathi, o mama endee, ũla ũkona endee nesa no kĩmbenga. Vata kũmaisya. Mbenga ĩ. Si mbenga ĩla yĩ ĩvinda yĩĩ yu. Ve kameni kaa ketawa Maima. Maima e vitii mũno vyũ, vyũ kabisa. Na nũndũ Maima ona ũkethukĩĩsya wathi yake nũkũnaa wathi nesa. Na wathi mũseo. Kwanza ve kamwe wakũnie na yu. Wethĩa na kenda. Masambiki, tutundulu, tulititi. Yu kawathi ku, ĩkambendeeisye ka Maima mũno, na eka kau, nũkũnaa mbathi nzeo. Na ve mwanake ũmwe nĩ vata nake mũno wĩtawa Mũlutu, kana Kĩlinga. Ĩtĩsene myaka o mingĩ, nĩngũlilikana tũikũna wa mũndũ kĩlavu kĩtawa kyaĩ kya Mũlu, ĩ mbaa. Kĩlinga e wookie. Ambĩtie ngitaa ya solo. Ndiamũima, nĩ mũnyanyawa vyũ, ona akamanya nĩ va. Ketha nĩĩsĩ kana nĩ mũtani, etiaa Masakũ. Ethokie nĩ mũnyanyawa vyũ, namumĩisye ngitaa au nanoa namũne. Nĩ mũnyanyawa, ona ve ĩvinda ũnangũnĩĩte simũ, ayenda ngamũkũnĩe o mbeinzi wathinĩ yake. Nyie ndiĩthaa na maringo. Aye, nĩnthũkũmaa vala ve wĩa. Andũ kaenda maringo, andũ ala maringo mayũthi vaasa. Ĩĩ, nĩ iliu. Thank you so much kwondũ wa kũka. Tũkwendea ũseo, ũkũne wathi kabisa. Yeah. Twĩ vaa tũkome naku. Wenda ũtethyo kuma kũla twĩ, twĩ vo. Yeah. Wenda kũwa mĩio ndeke alambe ũtwĩte. Thank you. Nĩtũkũka. Yeah. Nũndũ mũtongoi vata na aini onthe. Yeah. Na ve Mũtongoi FM. Yeah. Nĩngũmantha mwana ũkoma kũnĩ wathi live. Ĩĩ. Ũke na mbendi yaku tũkũne wathi live Mũtongoi FM. Ĩĩ. O mũthenya ũmwe. Yeah. Nĩtũvangĩthya. Ĩĩ. Mbathi syaku YouTube channel kũnĩ kyaku? Ĩĩ, channel kyu kyakwa. Kĩtawa ata? Channel kyu nĩkyambũlile lakini nengĩ. Andi wandĩka Mbiũnĩ Boys Band, nĩkyo kĩu. Yeah, Mbiũnĩ Boys Band. Ndo subscribe, nĩkyo kĩu. Yeah. Thank you so much. Kwondũ wa kwĩla kĩlungu ndimũlikany'a kana twĩna kyathĩ kĩnene ngalĩko sya kũya Carnival matukũ 18, na kwĩ ĩndĩ ndũkate kwĩtĩkĩla kũvĩtũka. Ketha wĩ Mũkamba na ketha wĩ vata na Akamba, Akamba onthe, imagine twĩkomanĩa ku matukũ 18 kwĩ Wakatano nthĩnĩ wa Carnival Grounds, Simba Saloon, vala ĩndĩ ũkwĩthĩa twĩ vau, tũtane, twĩthanĩe kĩthĩo kya Mũkamba, tũketha nake Bosco Mulwa, Kakongo Sisters, ve mũndũ ũkwĩtwa Mbisengo, ve mũndũ ũkwĩtwa Katombi, ve mũndũ ũkwĩtwa Maima, not Maima, ve mũndũ ũkwĩtwa Ken wa Maria, ve mũndũ ũkwĩtwa Kativoi, na kĩeleelo kĩnene nĩ kũkomana ta Akamba na kũtana yĩmwe. Ndũketĩkĩle ũvetwe nĩ kĩkyathĩ ta kĩu, nũndũ Mũtongoi FM na Mũtongoi TV tũketha wi ithyonthe, nginya Weru TV na Weru FM makoka, nginya Tashi Ambrose Rita, mangala kũsu sya Meru monthe makoka vu, na kĩla ũse kwĩthĩa ĩndĩ nĩtwatana twĩ yĩmwe nĩ kyathĩ kyao kũkomana na kũkomana kũtuma ndũũ ta Akamba, nũndũ twakasya Mũtongoi nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba wĩthe twamũkwatany'a inyw'onthe. Kwoou ndũkatĩle wĩse kwĩthĩa nĩwavĩtwa, manthana nũndũ ũkũa ticket na mĩtũkĩ vate kwananga saa, wĩthĩe nĩwakwata ticket yaku. Ticket ya regular nĩ 1000, VIP nĩ 2000, manya Churchill Ndambuki mwenyewe akemba vo. Kwondũ wa kwĩsa ĩndĩ no twatinyana kũtinyana na kama kawaida. Na ĩndĩ ũkenda lĩu wa kĩthĩo, ngũnza kũtũ, lĩu wĩtawa, wenda ngũnza kũtũ, wenda kĩmee, wenda ũkĩ wa nzũkĩ, ĩnakwĩvĩa ticket yaku, nĩngakwĩvĩa. Yeah. Ũkoka? Ũkoka nĩvo, kana ũkenda wĩanĩ? Ngoka. Matukũ 18. Ngoka. We ngũnĩa simũ ngũlye ticket yakwa, yava naũnenga ticket. Niĩ Asante. Ngakwĩvĩa ticket yaku. Ngavika. Ĩkala ũsenda naku no. Ĩĩ. Wĩsĩ kana no tũkũnĩa kamwe ka kĩie ka Bosco, nĩwĩsĩ Bosco, Bosco kemba kuna ine. Bosco Mulwa nĩ mwĩsĩ. Ĩĩ. Nĩ wazakwa. Good. Yeah. Thank you so much. Kwondũ wa kwĩlola kĩlungu mũthenya wa ũmũnthĩ yĩ Wendo Wednesday, nĩ kyavya ngwatĩlo wĩ nakwa DJ Mbiado kama kawaida. Na nĩwĩsĩ kĩla ĩvinda nĩ kwĩa twatĩanĩe tũkĩlye mbenga, twatĩanĩe tũkĩlye mbenga, twatĩanĩe tũkĩlye mbenga because we are the Benga Nation. Mũthenya wa saa ũmũnthĩ kwambĩa saa 4 nĩ nthwa nthĩnĩ wa radio Mũtongoi FM kĩlungunĩ kya Ngũno nginya saa 7. Yavika saa 7 nĩlike ĩngĩ nginya saa 10 kwakya kĩlungunĩ kya Masũsya Nzũma. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa, twĩthĩane Mũtongoi FM nĩ na ngũnũ kwambĩa saa 4 sya wĩoo. Tiwa nesa ala onthe mailya kĩlungu. Asanteni sana.